Ngar iqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Video yawshuif maqjanr-eu maqngaeq-eu aqyuif nyir deuq nae video yawshuif nae maqya mawr joer-eu myanrlar-euq mya arlawq. Ngar khawfni garkawv mya jeq yatanq puq laer, gar khawf taeq laer maqdan laer ghae ghae-aer aryamq maqya nya arlawq. Teumirnae iqnan nar ngar aqjeq mirnae video heu janrlar-euq nga laer ngeur nar, aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer, Kalizaq maqngeur deuq ngar maqaer de. Kalizaq deuq lafkhoer maeqbanq luf-eu tsawrhaq dovlar-euq baqdanae, narhaq luf deuq khawfni Jarlif-anr maqpyaev tser, maqnarhaq geuf-eu baqdanae, maqgui-eu baqdanae, tsawrhaq-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, aqmeq aqmeq laer ciqhuiq ciqgor ciqgor-aer banq-ir jir nga nyir deuq. Haeq ngar heu aqjeq mirnae iqnan heu ngaeqlar-euq nga laer ngeur nar, aryaer yawhuiq-a de nyir deuq. Ngaq-anr bae Kalizaq ghawqmya ghaq heu yawkaq-anr bae narhaq lar-eu mae arlawq. Aqjeq narhaq lar-eu nga laer ngeur nar, saqlaq tiq ghaq heulof maeq-a laer, heulof maeq nga laer aerlar-eu mae ngaq bae. Aqjox aerlar nga ngeur nar, kakhof-eu jeq-anr zaghaq-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq yalaejae laer aer, heulof maeq-a laer aer-eu mae arlawq. Yeqsur Kali jan nae hageuf nar kakhof-eu jeq-anr za mae jer. Aerkhawf Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar laer, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni yalaejae laer, heulof maeq nga laer, saqlaq-or aqjox-a laer heulof-aer-euq narhaq lar-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, heulof narhaq lar-eu deuq jir ngaq nae ngaeq-euq video-anr bae yawmyaq narhaq taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae narhaq lar-eu nga laer heulof-aer ngar jan ma arlawq. Guiqlanq huiqma narhaq naeqlaf-euq, aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq-eu khar maeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf laer-aq Miqyaer tsawrhaq maqngeur-a. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, tiqdeuq-aq nar, guiqlanq dawq yawmuiq povmawr povmawr-aer cawq nae maeq gar povpov-aer, cawq narhaq muiqni ngaeqngaeq-aer, ngaeq nar cawq damq laf-eu yawmyaq nga laer hawq yadzaq nga laer mawrler-euq mirnae mr khawf jawrlaf arlawq. Tiqdeuq-aq nar tiqjeq maqya dzaq, tiqjeq bala poeq maqya khawf mr-eu dzawr-a Miqyaer nae tser-euq mirnae lawr la. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq nar lawr, Miqyaer nae panmaeq-euq yangaeq-eu mae arlawq. Nar aqyawfmaf nar, aqcawq nae maeq-euq, aqcawq saqlaq deuq nae maeq-euq povdov povdov-aer, kawqpiq yur yur-aer, mirtuq yur yur-aer maeq-eu baqdanae, maeqdzaq laer laejae baqdanae, maeqnuiv laer laejae baqdanae maeqlaeq-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aqyawfmaf-anr Miqyaer nae panmaeq maqngeur-eu baqdanae lawr la. Kae, heu-aq yawbae naqba tif. Naqba nyiq nar, mirtsaq khoertav Kalizaq deuq lafkhoer jan-eu beugar ghawqmya jawr-a. De, jan-eu beugar ghawqmya jawr-eu baqdanae, aqcawq khoerlof jan nga laer-aq, nawr jan maqtsaq laer ngar maqaer. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, yawqha armur yawqha baw baqdanae mirtsaq khoertav armur nuimyaer beugar-eu mae lawr. Miqyaer-euq zaq pyeuflarni parya laejae-eu laer aer-eu dawq teu dawq-awr bae, ngaq-anr narhaq lar-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr haeq laer narhaq khofnaeq nga. Jarlif bae irnawq gui ma arlawq. Haeq laer narhaq khofnaeq tov manr-iq laer naeq nga. Miqyaer-euq zaq pyeuflarni Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-euq taf-aer, aqpaq jeq parya mr tae-a laer heulof narhaq lef nga. Ircuf yashawr pov-a lor, pyurdaq ghawqmyani yadawv-a lor, tserbymr tiqbymr ghawqmya yadawv-a lor, aqyawf-anr bae tserbymr tiqbymr yabif lar lor, aqyawf-anr tserbymr tiqbymr maqbif nar Miqyaer zaq maqpyeuf lar la lor, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni aqjeq yamr la laer aer-eu teuhmq aer maeqnaeq laf sher laer narhaq lef nga. Maqaer khofnaeq laf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga, Jarlif-anr maqtsaq-eu baqdanae. Kae tov mar aqduimaf Jarlif-anr tiq ghaq lof-aer haw-ir kar-eu. Yorhaq yawhuiq 1 yaq 12-anr heulof-aer boftaq. Aerkhawf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer boftaq mae. Aqmeq. Aerkhawf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer aertaq ngae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer, aerkhawf aqyawf-anr, aqyawf khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae arlawq. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer. Tov mar-iq nawr dawq heudawq bae maqjan coer le lor. Dawq heudawq-anr maqjan coer nar laejae-awq. Aerkhawf ngar maeq-aer nya nya. Dawq heudawq-anr maqjan coer nar Miqyaer zaq pyeuflarni laejae-awq nawr. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-euq taf-aer maqlof ni ya laejae-eu jeq par jav-eu ngar mar-iq, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni laejae-awq. Zanya-eu maqsiq maqaer nya nga jeq. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aertaq mae. Aqmeq. Heu-aq Jarlif-anr tsaq-eu ngar ngaq nuinoeq ngaeqtaq maqngeur. Aqcawq nar yawqha nuinoeq ngaeq-eu baqdanae Jarlif-anr ngaeqbanq luf mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflarni parya laejae-a jeq kakhof jeq-anr zaghaq-euq taf mae. Aqjox ya laejae-a laer heu tiqdawq taef narhaq mawf nya nga. Aqjox ya laejae-a laer heudawq-aer bi aerkhof mawf nya arlawq. Aqgeu aqduimaf hawkar-euq laejae-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya nga lor. Laejae-eu baqdanae yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar nya nga lor. Laejae-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya lor. Laejae-eu baqdanae kakhof-eu jeq-anr zanya lor. Maqza nya. Aqduimaf Jarlif haw-aer kar-euq. Heu-aq arhuba ngaq nae video ngaeq yaf-euq gar, video janr yaf-euq gar, ngaq nae ngaeqtaq-euq Jarlif ardeuv deuq pyeuf-eu taef ma de. Aerkhawf, haeq heumyav nan lafkhoer ngaq-anr bae arjaev narhaq lar baqdanae, aershaw naeq ma yawqghaq nav-eu gaqni tiqghaq taef-aer aernar-ir, tiqghaq taef-aer aernar yawqghaq yawf maqgaq nya mirnae lawr la. Kaer, aqduimaf Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawzaq 21-anr haw-ir ma. Aqjox boftaq nga. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae, zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar lawnmr-aq, Kali shir-euq-aq yawngaef mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae, yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif-eu canr Pawrluv heulof-aer boftaq, Gaqlaqtiv mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr sanqbof bofnaeq-eu, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae jeq tiqpav-iq, zanrdawq khofdawq baqdanae Miqyaer-euq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqngeur nar, kakhof-eu jeq-anr zanya-eu lawnmr-aq, maqngeur nar, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu lawnmr-aq, Yeqsur Kali shir-euq-aq, Yeqsur Kali kamq shir-aq yawngaef mae laer aertaq mae. Kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq-anr yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-euq laer sawr-awr, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-euq tsawrhaq-anr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu laer sawr-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq-anr jeqbir of-eu tsawrhaq laer sawr mae. Heu-aq Jarlif-euq kaqyuf caer, Jarlif-euq nuijan. Tormar-iq Miqyaer zaq pyeuflar ni jov paer-a laejae-a. Yawqjeq yawq-aer tiqjeq par jav siq lor. Miqyaer zaq pyeuflar ni laejae-eu, laejae-eu ni lar, dawqjmq jawqjawq-aer laejae-eu, caeqma duqduq laejae-eu, deuvhaq deuvdeuv laejae-eu, yarmyaq myaq-aer laejae-eu, ya aer keuv nar lawr, aqgeu jeq-aer laejae-a Miqyaer zaq pyeuflar ni. Heu tiqdawq ngar maqnar mawf nya lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur kharjan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur khar hageuf tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer boftaq. Tormar-iq nawr Yeqsur Kali jan hageuf ghaq maqlor. Yeqsur Kali jan hageuf ghaq nar Miqyaer-euq zaq mae de nawr-aq de. Nawr-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar ni gharduq laejae maqpar lof-a. Mq khoertav lavshawq yani laejae nar ghaq mae. Nawr Miqyaer zaq pyeuflar-eu mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq jeqbir of-eu tsawrhaq beuq. Aqduimaf haw-ir kar-euq Gaqlaqtiv yawhuiq, Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawzaq 7-anr haiq laer boftaq. Khoermirnae nawr-aq zaqkhav maqpar ngeur mae. Nawr Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer baqdanae jeqbir of mae laer boftaq mae. Haleluya! Miqyaer-euq zaq mirnae jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Zaqkhav maqpar ngeur-a. Aqjox boftaq nga. Khoermirnae nawr zaqkhav maqpar ngeur mae jeq. Nawr Miqyaer-euq zaq mae jeq. Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer baqdanae jeqbir of mae laer aertaq mae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-eu tsawrhaq zanrdawq khofdawq-anr nae buq-ir-eu mae. Yawzaq tif nae heu Gaqlaqtiv heu oeq yawzaq tif nae shif keuv gui nar, byacaevni mawrlar. Nawmaf gui de, ngar nar yawzaq shif taef gui de. Yawzaq tif nae gui nar, yawzaq mawr nga ngeur nar, jeqbir of-eu tsawrhaq lawr. Aryamq maqkeuv lar khoerkeuv jeqbir maqya laer aertaq. Arlawq, hae aqduimaf tsawrhaq ya-aer ngeur mae. Yawjeq maqjeq ngaqli, ngar pyur jav-eu tiq ghaq ngeur nar ngaqli jeqbir of-eu tsawrhaq. Aerkhawf ngar maqshir keuv aqyawf jeqbir ya mae lor, jeqbir of khawf. Khoerlof-eu dur-a aqduimaf. Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf jeqbir maqza siq-aer lawq ngeur mya laq. Hae teughaq dur-a nyir deuq. Teumirnae Miqyaer-euq zaq jeqbir of mae. Aerkhawf jeqbir maqza siq. Ngar pyurshuir jav-eu aqda tiq ghaq pyeuf khawf, ngar maqshir keuv ngaqli jeqbir maqya. Jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf mae. Jeqbir maqya ngar maqshir keuv. Hae khoerlof-eu dur-a lawq. Teumirnae jeqbir of-eu tsawrhaq nymq mirnae jeqbir za maqngeur-a. Aerkhawf aqkar jeqbir za mae de. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par haw-aer kar-euq Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawzaq 10-anr aqduimaf haw ma. Zanrdawq khofdawq bimr-eu lof-aer kharmr-eu tsawrhaq yaqkhaer yaq-eu lafov jawrluf mae. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr aqmyanluf maqmr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yaqkhaer yaq gar davluf mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghovshaw nya luf laer jan ma de. Miqyaer-euq zaq pyeuflarni yamr mae, yalaejae mae, yabif mae, yadamq mae. Heulof maeq-eu tsawrhaq aqyawf maeq-aer lof mr nar, zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae luf-eu baqdanae, yaqkhaer yaq-eu mq, yaqkhaer yaq gar yadaq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Ngeur mya laq nyir deuq. Zanrdawq khofdawq bimr-eu lof-aer kharmr tsawrhaq yaqkhaer yaq-eu mq daefluf mae laer aer mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, zanrdawq khofdawq lafkhoer anr-eu yawqbof navluf maqmr jir nya mirnae aqyawfmaf yaqkhaer yaq gar yadaq mae jeq arlawq. Teumirnae tawrmar-iq Miqyaer zaq pyeuflarni nawr aqjeq parya mr-a laer aerluf le. Miqyaer zaq pyeuflarni aqjeq parya laejae-a, nawq-anr pyur maqdamq naeqlaf-eu mirnae lor. Ya aer keuv nar lawq laq. Ngaq-anr pyur damq naeqlaf-eu baqdanae Miqyaer zaq maqpyeuflar nya. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae Miqyaer gar mr yaq deuq-anr damq naeq-eu-aq, Mq khoertav lafsawq yurler-eu gharduq, mirtsaq khoertav daef daef ngae Miqyaer-euq zaq laer sarkir bidov lar gharduq, yawshaef bya gharduq mr-eu taef mae nyir deuq-aq. Teumirnae Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 12 aryaer caev huiq-aq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer boftaq. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 15 nae 16 par gui-awr sher, Zaqmar Yeqsur Kali jan tsawrhaq maqbyav-ir yadaef mae laer boftaq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae Miqyaer nae maqbyav-ir yadaef-euq mae. Miqyaer nae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae Miqyaer naeq-aer jeqbir of-eu mae. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jeqbir of-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq nar-aq, Yeqsur Kali shaq-eu lof-aer yashaq-eu khawf jav mae. Yeqsur Kali nae yadaq lof-aer yadaq-eu khawf jav mae. Teumirnae Yeqsur Kali naeq-aer yashaq nar, Yeqsur Kali naeq-aer yadaq nar, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir of mae laer boftaq jar-iq lafkhoer, jeqbir of-eu tsawrhaq jeqbir maqza-aq siq. Jeqbir of-eu tsawrhaq aqkar tiqnan jeqbir za mae. Aqmeq. Tawrmar-iq Miqyaer-euq zaq pyeuflarni laejae-eu loqtaq siq lor. Maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflarni ya laejae-eu aqjeq mr-awr nae Miqyaer-euq zaq par pyeuflar la laer narhaq mawf mya. Gaq-eu nyir deuq ghaq navluf ghovshaw nya luf-ur laer, iqnan ngaq nae ngaeqghae-eu video heu nawq gharduq guiqlanq pyeuf nar share naeq-awq. Yawmyaq myaq-aer share naeq-awr nae bigaq-awr nae, aqduimaf aqkaq tsawrjeuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq bi khawq kar-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav daef-ir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.